Lah kalau di sini yang nunggu kios siapa? Oh, titip sama Habibah, Pak. Bapak, apa sih pakai nanya-nanya lagi? Takon. Nggak apa-apa kok, Mak. Lebih lama lebih baik sambil nungguin. Pagi, Pak De. Pagi. Loh. Kalau aja dibolehin, gua habisin tuh si Rohmat. Roh, istighfar. Astagfirullahaladzim. Ayo Jalu. Ya ilah, burung melulu diajak ngomong. Sholat, Pak, sholat. Iya toh sebentar. Lalu. Pak! Allahu Akbar. Aja. Kagak sengaja muka saya disemprot. Emang saya burung? Iya. Mau sholat. Iya. Pak! Ini suruh ngapain saya? Oh, nggak sengaja. Kagak sengaja. Udah sana. Oh, meleng, meleng. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Usuk, kapan datang? Ini baru nyampe, Mak. Mak sampai kangen rasanya. Masa? Udah, mampir dulu, Mas sediain kopi. Sebenarnya mau mampir, Mak. Cuma istirahat dulu ya, Mak. Iya dah. Assalamualaikum, Mak. Salam. Gua WA Bu Ani nih biar dia tahu Usuk udah pulang. Cium mama jenggot, kau sabar saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Abang kenapa? Nggak apa-apa, Lang. Si mama jenggot, saya lanjut ke lapak saya dulu ya. Assalamualaikum Tante Nyonya. Waalaikumsalam. Tumben lu dateng nggak ngabarin dulu. Emangnya kenapa kalau Leli kagak ngasih tahu dulu? Ya nggak apa-apa sih. Dot, ke lapang aja. Penting. Abang ada urusan apa sama Kohreng? Kagak ada apa-apa, Lel. Kalau kagak ada apa-apa, ngapain abang suruh ke lapaknya? Jangan dimarahin, Pok. Harusnya didoain. Nyari duit yang halal susah katanya. udah semua ya, Bu. Saya serahkan barangnya. Kasih ya. Iya. Mari. Iya. Mbak Biba, Boleh. itu loh. Kemana? Bu Ani. Lagi pulang sebentar kayaknya. Apa iya? Makasih ya Mbak Biba. Iya boleh, sama-sama. Bu Ani cakep. Pak Ani. Lah kalau di sini yang nunggu kios siapa? Oh, titip sama Habibah, Pak. Bapak, apa sih pakai nanya-nanya lagi? Takon. Nggak apa-apa kok, Mak. Lebih lama lebih baik sambil nungguin. Lagi Pak De. Lagi. Loh, Pak Yusuf, udah balik. Emang taarufnya udah selesai, Pak? alhamdulillah udah. Bu Ani kok di sini? Ini mau ke kios. Pak Yusuf juga mau ke kios kan? Iya. Bareng ya? Tadi saya balik soalnya ada yang ketinggalan. Ayo Pak, Mak, Pak, saya balik ke kios ya. Iya Bu Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng Pak De. Assalamualaikum, Mak. Iya, Pak Yusuf, Waalaikumsalam. Bu E, cerita Mbak Ani kalau Pak Yusuf pulang ya? Iya, saya yang ngasih tahu. Emang kenapa? Itu kalau Dewi tahu ya bisa marah loh. Oh, Bapak belain dia. Bapak takut sama Wiwi? Ora, aku takutnya sama Bu E. Takut sama saya? Got, bini lo ngambek karena lo berhenti tobat. Jangan ikut campur dong. Malu sama anak bini lo. Udah dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum Mbak Wi. Yusuf, Waalaikumsalam. Paman? Paman nyampe kapan? Baru aja nyampe, Mbak. Pak Yusuf, nanti kalau ada pembeli nyari mie, saya oper ke kiosnya Pak Yusuf aja ya. Soalnya tempat saya udah mau habis. Iya. Trikis. Jadi minyak situ habis. Situ mau beli. Kalau habis terus nggak nyetok. Kalau nggak niat dagang, mending lapaknya tutup aja. Pak Yusuf kayaknya ada yang marah. Apa? Daripada lapaknya nggak berguna, mendingan buat teman-teman saya istirahat. Kasihan mereka dari kemarin belum duduk.